Asei tarik 3 June tuang suak singneina Chuipungu khou aniu Nungba tuang MLA Sap Dipu rui aniu Chakanluang, Charui Chakanluang tuang agri road hei taanc chuyna tatlou ding the. Kum bam sina, ntaw thu June bu timei thu landslide keylou datna, kailuangmei nampui nampu guay ruina sap khou huay dat tina, tatlou dat ni the twna saloumei khang tei rui namna Chakanluangmei guay rui thuanc kumei ndauh e. Mei zaeng hei tingkum gei sina saguang the ki tatlou mak tuang e. Kumna sei hei aniu tuang Nungba constituency khou ku bammei MLA Sap Dipu rui neihla neihlana kailuang khang tatlou ni thena taanc suaklou the. Tupul khou rui gangmei Bitiang Ramrei phau hei katuang problem ruina suak tanglou tuang the. Gari guay hei tatna bam tuang the kummei ki June bu guang dat tina kandih zuat tina landslide keylou datmei ni akum khou chuna nhammei kaguayna ryanrana bam tuang e ki aniu tuang Sap Dipu rui tatlou dat pan the tan sa gang tan kailuangmei guay rui neihla neihlana sap naimei ram gay thuanc ku the twna meic guay di ruina neihla bam the. Kumna sei hei aniu landslide tuang area guay hei youth tuang leader nunc guay authority pei guay rui zauc lat lana photo hei kap kei khang tatna bam the, thuanc ku the. Sei hei aniu Sap Dipu, aniu Chakhwang swmei Sap Dipu ruina agri road hei chau suaklou the. Kum bammei tiki aniu heikum hei ti suak hei padeih pungu nai pi zaeng rui culvert ni tatlou dang ge nai he. Heikum pi zaeng rui sap khou zaeng huay dana mei ni tatlou khang nampui nampu rui thianna bam e. Zaeng suaklou hei pi khang ruina kailuang kapum nampui nampu kaguay ruina thuanc kumei ndauhna bam the. Sap tei tingsaeng zaeng ni guang sw guang kan tu thu twna kailuangmei guay suan bam the. Thuanc ku the. Tupul Agri Road tuang condition hei kummei tuang phau kha kaina bam the. Pa bam de.